Croeso cynnes iawn i chi gyd i'r gwasanaeth bore yma. Ni offrymu'n addoliad i ddiw Sir Cynta, Grawys. A'n meddyliau ni'n troi at baratoi ar gyfer y Pasg a'r thema o demtasiwn, edifeirwch a chynnydd mewn gras gweddiwn. Offrymwn i ti o arglwydd ein hyddoliad. Ynghyd a'n mawl a'n diolch am dy holl ddaioni i ni. Ar ddechrau tymor y Grawys, gofynnwn ar ei ti agor ein meddyliau a'n calonau wrth i ni gamu trwy'r wythnosau tuag at y Pasg. Gofynnwn am gynnydd mewn ysbryd o edifeirwch a phenid, cyffeswn ein methiannau a'n gwendidau. Ond gwnawn hynny yn hyderus gan ein bod ni'n troi at ddiw sydd yn ddiw o ras, cariad a maddeiant. Ffrymwn ein hyddoliad yn enw Crist. Amen. Amen. Darlleniad bore yma allan o efengyl yn ôl lyc hanes eitha adnabyddus, lyc penod 7, hanes yr arglwydd yn iachau gwas cynwriad. Lyc 7. Wedi ddorffen llefaru'r holl eiriau hyn wrth y bobl, aeth I mewn I Gapernaum. Yr oedd cynwriad yno, ac iddo was gwerthfawr yn ei olwg, a oedd yn glaf ac ar fin marw. Pan glywodd y cynwriad am Iesu, anfonodd ato heneriaid o Iddewon, I ofyn iddo ddod ac achub bywyd ei was. Deithant hwy at Iesu ac ymbil yn dair arno, a mae'n heiddi I ti wneud hyn drosto, oherwydd y mae'n caru ein cenedl, ac adeiladodd ein synagog I ni. Pan oedd Iesu ar ei ffordd gyda hwy ac eisoes heb fod ymhell o'r tŷ, anfonodd y cynwriad rai o'i gyfeillion I ddweud wrtho. Paid a thrafferthu, syr, oherwydd nid wyf fi yn deilwng I ti ddod dan fy nho. Am hynny bernais nad oeddwn I fy hun yn deilwng I ddod atat. Ond dywed air a chaffed fy ngwas ei achau. Oherwydd dyn sy'n cael ei osod dan awdurdod o'i finne, a chennydd filwyr danaf. Byddwn yn dweud wrth hwn dos, ac fe a, ac wrth un arall,
tyrd ac fe ddaw. Ac wrth fy ngwas, gwna hyn ac fe gwna. Pan glywodd Iesu hyn fe rybeddodd at y dyn, a chan droi at y dyrfa oedd yn ei ddilyn, meddai, rwy'n dweud wrthych, ni chefais hyd yn oed yn Israel, ffydd mor fawr. Ac wedi rhai anfonwyd ddychwelyd i'r tŷ, cawsant y gwas yn holliach. Bydd y bendith Dewr yr allan o'i air gewn ni offrymu'n gweddiwn. Geiriau o'r ysgrythyrau, yn awr medd yr arglwydd, dychwelwch ataf a chwll galon, gyda gympryd, wyl ofain a galar. Rhwygwch eich calon nid eich dillad, a dychwelwch at yr arglwydd eich diw. Graslon a phrigarog yw ef ar afriddigio a mawr ei ffyddlondeb. O arglwydd Iesu yn nyddiad y gnawd biost yn y diffeithwch 20 wirnod yn ymprydio ac yn ymbrwydro ar demtasiwn i ti gamdefnyddio'r allu ac i gymell pobl i ddilyn am y resymau anghywir. Diolchwn i'th gariad fod yn ddigon cadarn a ddewrder yn ddigon cryf i wrth sefyll. Rho ras i'n unau i ymwadu beinydd a ni ein hunain, ac i godi ein croes i'th ganlyn di. Galluoga ni i ddarostwng ein dyheadiadau afreolus, i ymwrthod a phob anifioldeb ac anifuddod, i fyw yn ddoeth ac yn ddiwiol, ac felly i ddogoneddu di yn ein cyrff, temlau yr ysbryd glân. Gweddiwn gyda'r eglwys fyd-eang. Cofiwn am ein brodyr yn chwiorydd yng Nghrist sydd yn addoli ledled y byd, cymaint mewn amgylchiadau gwahanol iawn i ni. Cofiwn am yr eglwys lle mae'n cael ei herlyd. Cofiwn am y Gristnogion hynny sydd o ganyniad i'w ffydd ac argyhoeddiad yn gwynebu carcharu am erffyrdod yn ystod ein dyddiau ni. Gweddiwn dros yr eglwys lle mae'n ceistio tystiolaethu yng ngwyneb difaterwch. Gweddiwn dros yr eglwys lle mae'n grif, ar ei ddifeddu ar ysbryd o ostyngeidrwydd. Gweddiwn dros yr eglwys yn ein gwlad, dros ei llais broffwydol i'n cenhedlaeth ni. Ar eich bobl arglwydd gallu gyhoeddi mewn gair ac mewn gweithred, mae fel hyn y dywed yr arglwydd i'n dyddiau ni. Gweddiwn dros ein henwad, Eglwys Presbyteraidd Cymru, cofiwn am ein holl eglwysi a'n Gwenidogion. Gweddiwn dros deulu Eglwys y Crwys a phob aelod ohoni. Teuluoedd, plant, a rhai sydd yn byw ar eu pen eu hunain, gan gofion enwedig a rhai sydd yn dioddau colled o unrhyw fath ar hyn o bryd. Dros ein haddoliad o wythnos i wythnos. Dros ein cynnydd mewn gras yn enwedig yn ystod tymor y grawys. Offrymwn ein gweddiau dros ein byd. Y byd y bu Crist farw drosti. Cofiwn yn benodol ar ardaloedd hynny lle mae yna ansicrwydd ar hyn o bryd, lle mae trigolion yn ansicr ynghylch ei dyfodol, lle mae newidiadau gwleidyddol yn effeithio ar fywydau pobl. Cofiwn am y bobl hynny sydd yn dygymod a rhyfel, ansicrwydd, newidiadau, tlodi neu arledigau. Ac fe gofiwn am yr eglwys yn yr ardaloedd hynny sydd yn ceisio cynnig neges Crist o gariad a chymod.
Gweddiwn dros ein gwlad, dros ein harweinwyr, dros bob un sydd yn dylanwadu ar ein bywyd cyhoeddus, dros y rhai sydd yn cymryd camau a phenderfyniadau tuag at ddygymod a'r pandemig yr ydym ynddi. Y rhai sy'n ofidus ac yn boenus ynghylch i dyfodol neu cyflogaeth. Y rhai sydd yn ei gweld hi'n anodd ddygymod a bod ar wahân oddi wrth eu teuluoedd a'i cydnabod. Dros bob un sydd yn profi unigrwydd ar hyn o bryd. Gweddiwn dros ein gwasanaethau iechyd. A diolch am bob un sydd yn gweithio mewn unrhyw faes gwyddonol neu feddygol ar hyn o bryd, sydd yn ceisio ysgafnhau beichau eraill. Dros y rhai sydd yn gweithio mewn labordau. Dros y rhai sydd yn dosbarthu meddygaeth ar hyn o bryd. Dros ein hysbytau lleol a'n canolfannau meddygol. Offrymwn ein gweddiau personol, gweddiau o ddiolchgarwch am ofal a chariad, gweddiau o gyffes dros ein ffeleddau a'n gwendidau, gofynnwn ar ei ddew agor ein llyged fel y gallwn gydnabod y bendithion hynny sydd yn aml wrth ein traed. Nerth, iechyd a rhyddid i addoli. Ac yn ein gweddiau fel Eglwys fe gofiwn am bawb am adawodd ar fuchedd hon. Fe gofiwn yn benodol am Doug Griffiths. Unwn ein gweddiau gyda gweddiau pobl Crist ym mhob man ac ym mhob oes. Llawen hawn ym mhresenoldeb y cwmwl tystion gyda ni. Yn rhannu ein hyddoliad ac yn rhannu yr un cymdeithas a'i harglwydd a ni. Yn ffyddiog yn ein ffydd, felly offrymwn ein gweddiau a'n hyddoliad yn enw Crist. Gwnawn hynny gan ddefnyddio'r ffurf a'r patrwm a roddodd Crist i'w ddilynwyr cynta. Ein tad, yr hwdwyt yn y nefoedd, dan teiddiau'r denw, deled y deyrnas, neler dywyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn innau ein dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithir gwared ni rhaid gan ei seiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yn hymyn nesaf, rhif 382 allan o ganeuon ffydd, Crist bendigedig, faban o forwyn, Crist gwrthodedig, arglwydd byd. Baich ein camweddau ddi-gyrun bychan, llwyth ein troseddau arno i gyd.
ti'r cynta'r grawys, mae themau traddodiadol y grawys yn rhywbeth i ni'n tueddu edrych arno, neu byddai'n edrych arno ar nos Fercher. Y gyd hoffwn ni'n gwneud bore yma yw edrych ar y darlleniad nes i'n gynharach. Canwriad. Pan ych chi'n edrych ar y Testament Newydd, mae ych chi'n edrych ar fyd lle oedd ymerodraeth Rhufain yn dal i gafel ar bobl. Oedd raglen hynod diddorol neithiwr ar yr ymerodraeth Rufeinig, raglen ar S4C. Yr ymerodraeth honno, fel ych chi'n gwybod, yn ymestyn dros Gymru, hyd fyr Hadrian yn y gogledd, lawr i ogledd Affrica, a draw i ddwyrain Môr y Canoldir, i Balesteina, ac olion yr ymerodraeth honno dal gyda ni. Petech chi a fi yn byw yn amser Crist, mi fydden ni yn gyfarwydd â gweld milwyr ar ystrydoedd. Roedd y Pax Romana, cyfraith Rhufain, trefn Rhufain yn llifo allan o Rhufain i 4 ban yr ymerodraeth ac yn cyffwrdd â bywydau pobl. Ac mi fyddai gweld milwyr ac mi fyddai gweld canwriad. Dyn oedd â gofal 100 o filwyr yn darlun eitha cyfarwydd. Mi fyddai y canwriad yna yn gyfarwydd iawn ar holl grefyddau oedd yn bodoli o fewn yr ymerodraeth. Bydde fe am hwn i wedi dod yn gyfarwydd ag iddewiaeth gan ei fod yn gwasanaethu ym Mhalesteina. Ond mae wedi clywed o bosib bod yna arweinydd arall, lleol, yn dechrau dysgu ac yn iachau y dyn ma Iesu o Nazareth. A mae'n penderfynu troi ato fe. Ac felly, i ni'n cael rhywun oedd wedi arfer cael ei ffordd ei hunan yn troi yn y lle ola, os mwynhwch chi, iddo fe mae e wedi cyrraedd y last chance saloon, fel bydde'r Sais yn gweud. Mae'n awyddus i drial unrhyw beth mwyn i'w was profi iachad. Mae'n troi at Iesu, mae'n cael rhyw fath o deimlad o ostyngeidrwydd, dyle fe ddim dod at yr arweinydd crefyddol yma. Ond eto, mae'n rhoi cynnig arni. Mae'n rhyfedd yn diwedd pan ych chi'n edrych ar rhywun fel y canwriad. Cymaint o gymorth bu ymerodraeth Rhufain i'r ffydd Gristnogol yn nes ymlaen. Yn ystod yr wythnos fawr, mi welwch chi milwyr yn neud i job ar gais yr Iddewon yn lladd yr Iesu. Ond eto, wrth i'r Eglwys Gristnogol tyfu, mi welwch chi agwedd y Testament Newydd tuag at y bobl hynny oedd yn gwasanaethu'r ymerodraeth. Tuag at filwyr i bod nhw yn derbyn rhyw wasg da, good press, profile dda. Neu gofiwch chi y canwriad wrth y groes a'i gyffes wedi marwolaeth yr Iesu yn wir yr oedd hwn yn fab Duw. Ac yn nes ymlaen wedyn, yn llyfr yr Actau, yr apostol Paul yn ymhyfrydu yn y ffaith i fod yn ddinesydd Rufeinig ac yn defnyddio yr awdurdodau hynny. Beth, yn ôl at profiad y canwriad yma, mae Iesu yn datgan bod rhyw ffydd arbennig gan y canwriad yma, y dyn militaraeth paganedd yma, bod e'n dangos rhywbeth oedd ar goll yn y bobl crefyddol a byddai'n arfer ymwneud ar Iesu. Fel arfer gyda'r Pharisëaid a'r Iddewon yn dod at Iesu, mae'r cwestiynau sy'n ceisio dal yr Iesu allan. Ond na, mae hwn, dieithrin o'r tu allan, o'r byd cenhedlig, yn dod at Iesu a'i gais yn gais ddigon syml. Ac eto, mae'n dangos rhywbeth yn ei osgo, mae'n dangos rhywbeth yn ei agwedd at Iesu sydd ar goll ymhlith y byd crefyddol ar y pryd. A mae Iesu'n ymateb ni chefais gymaint ffydd hyd yn oed yn yr Israel. O bosib, roedd Iesu yn gweld agwedd meddwl eitha iach yn y canwriad yma. Hynny yw, roedd y dyn yn credu y gallai Iesu wneud rhywbeth drosto fe.
A mae rhywbeth ynghylch y cynwriad yma sy'n debyg iawn i lawer o bobl tu allan i'n eglwysi ni heddi. Bobl efallai sydd ddim yn proffesu cred, ond eto, maen nhw'n dangos yr agwedd a'r ysbryd cywir wrth ymdrin a phobl eraill. Mae'n siŵr byddwn ni gyd yn cytuno nag yw pob un sy'n grefyddol yn gyson mynychu tu o addoliad. Mae rhan fwyaf o bobl yn. Ond ambell waith y tu allan i gyrraedd yr eglwys, i ni'n dod ar draws bobl sy'n dangos yn ei bywydau y math o bethau y dylen ni i gweld o fewn aelodau yn eglwysi ni. Does gan yr eglwys ddim monopoli ar y gwirionedd ac ar grefydd. Dyw ein diw ni ddim yn sefyllian o gwmpas ac yn aros i'r eglwys i ddarganfod a'i addoli. Mae Dyw yn bodoli, mae'n ffynhonnell bob bywyd, bob prydferthwch a bob gwirionedd. Does dim angen ni ar ein Dyw. Ond eto, os edrychwch chi ar ein byd ni, mae yna bobl sy'n byw bywydau o wasanaeth, bywydau o amroddiad i bobl eraill, a mae hagwedd nhw tuag at bobl eraill, a mae hagwedd nhw tuag at Gristnogaeth, yn aml iawn yn agwedd positif iawn, ond angen i argyhoeddi sydd arno ni. Ac mae'r cwestiwn yma, sut mae'r eglwys yn delio gyda'r bobl da hynny sydd yn byw y tu allan i'r eglwysi sydd ddim yn gweld lle i Grist yn ei bywydau. Y pwynt bwysig mae Iesu'n gwneud gyda'r cynwriad yma yw mae hanfod i berthynas a Iesu yw'r ymdeimlad yma o barch a rhyfeddod. A falle bod e'n her i ni i gyflwyno Iesu i'r byd tu allan fel rhywun sy'n heiddi harch, rhyfeddod, a cheisio magu'r ymdeimlad na o barch a rhyfeddod a syndod yn ein hymwneud a'n Dyw. Ambell waith, i ni'n gallu bod yn rhy gyfarwydd a'n Dyw yn ein addoliad. Wrth ddefnyddio y ffurfiau yn ein hen gyfarwydd â nhw, wrth ddefnyddio'r ieithwedd yn ein gyfarwydd â hi. Mae yna beryg yn ein addoliad ni ac yn ein ymwneud â chrefydd i golli'r ffaith mae dirgelwch sydd o'n blaen ni. Pan ni'n troi at Dyw, ni'n troi at rhywbeth, at rhywun sydd yn dirgelwch. Rhywun i ni methu ymgyffred, rhywun i ni methu ddeall. A mae yna gymaint o bobl tu allan i'r eglwys yn meddwl bod nhw'n deall beth yw'r ffydd Cristnogol. A bosib bod nhw wedi colli rhywbeth o'r syndod oedd gen nhw fel plant. Mae yna gymaint o bobl yn y Gymru modern sydd ar ryw arlliw o grefydd yn perthyn iddyn nhw. Falle bod nhw wedi cael eu codi mewn ysgol Sul. Wedi gadael yr ysgol Sul tua'r 10 oed. Ond mae ffydd nhw a'i dealltwriaeth nhw wedi aros yn yr unfan. Mae yna lawer o bobl felly yn y capeli ni. I dealltwriaeth nhw o beth yw natur Dyw. A falle bod ni wedi colli rhywbeth o'r dirgelwch a ddylai fod yn rhan o'n hyddoliad ni. Y parchedeg ofon yna, ni'n gweld yn y cynwriad yma. Y mysteriwm tromendwm. Mae rhai traddodiadau yn yr eglwys yn ei galw hi. Rudolf Otto, y diwynydd, mae'n sôn am dyn o flaen i Dduw, a mae'n sôn am yr angen i gael yr wybodaeth o'r ddwyfol. Rhywbeth byddwn ni byth yn meddu arni yn y byd hwn. Ond wrth troi at Dduw, ni'n troi at rhywun sy'n mor wahanol, rhywun sy'n ddwyfol, a mae yna ryw ddirgelwch yn ei gylch. So ni ond yn gallu magu hynny yn hyddoliad ni. Troi at ddirgelwch i ni methu ymgyffred, methu ddeall, ac yn sylweddoli bod ni methu rhoi ein Dyw ni mewn bocs a'i ddeall yn gyfan gwbl. Chi'n cofio geiriau enweddu y pysgotwr Lleddewig yna, o arglwydd mae dy fôr di mor fawr am cwch innau mor fach. Arglwydd mae dy fôr di mor fawr am cwch innau mor fach. Yn geir eraill mae byd ein Dyw a dealltwriaeth natur ein Dyw ni, mor eang, mor fawr. Mae'n cwch ni, na cwch yn ni'n hwylio ynddi. Yr eglwys o bosib ni'n rhan ohoni, yn fach iawn ar y môr yna. A'n dealltwriaeth ni, un dafn o'i fôr sy'n fôr i ni, yn rhyw
agwedd ar y dwyfol sydd gennym ni. Ond wrth agosau at Duw, yn ein haddoliad, yn ein gwyddio, yn ein bywydau, sylweddoli i fod y tu hwnt i'n dirnadaeth a'n dealltwriaeth ni. Roedd y salmydd wedi gweld hi'n syth, pan edrychaf ar y nefoedd, gwaith dyfysedd, y lloer, y ser, a rhoddais dyn ei lle. Pa beth yw dyn i ti i'w gofio? Teimlad o barchedig ofn. A dyna sy'n wrth raidd profiad y cynwriad yma wrth droi at Iesu. Ac wrth i Iesu sylwi ar y ffaith bod y dyn yma yn rhyfeddu, bod y dyn yma a'i feddwl yn agored i'r hynna lle digwydd, mae gaisau yn cael ei ateb. Albert Einstein, un o meddylwyr mawr yn planed ni. Albert Einstein yn iddew o ran i draddodiad a'i fagwriaeth. Roedd e'n disgrifio hunan fel dyn crefyddol i fod e wedi ymbellhau oddi wrth i fagwriaeth traddodiadol i ddewig. Ac Albert Einstein yn debyg dweud rhywbeth fel hyn. Y peth mwyaf prydferth a gallwn ei brofi yw dirgelwch. Y dirgelwch yma yw ffynhonnell pob gwir celfyddyd a gwyddoniaeth. Mae cydnabod y prydferthwch hwn wrth galon gwir grefydd. Ac yn yr ystyr yma, rwy'n perthyn i rengoedd dynion crefyddol o argyhoeddiad. Yn geiriau eraill, cydnabod dirgelwch, archedig ofn. Dyw'r mwyafrif, fel wedes i o bobl tu allan i'n capelu ni, ddim yn wrthwynebus sy'n ffydd. Y broblem yw bod nhw'n meddwl bod nhw'n gwybod rhywbeth amdani. Ac o bosib bod nhw wedi colli yr elfen o sefyll yn ôl, synnu, rhyfeddu a sylweddoli bod yna pethau tu hwnt i ddeall dyn. Yr her felly, y dyn da tu allan i'r eglwys. Mae wastad yn her i ni. Sut byddai'r bwyllo pobl fel yna a byddai bywydau nhw yn fwy cyfoethog wrth gwrnabod bod yna rhyw ddirgelwch mawr tu allan iddyn nhw. Sut bod torri trwodd i bobl sydd â'u bywydau yn lle gyffyrddus yn ein gwlad ni. Sut bod torri trwodd i'r bobl hynny sy'n meddwl bod nhw'n iawn ac yn meddwl bod nhw'n gwybod digon am ein ffydd ni. Cyfaddau am hwn i bod ni ddim yn gwybod y cyfan a bod yna gymaint o gwestiynau sydd ddim yn cael eu hateb yn ein cyfnod ni yma ar y ddaear. Ac efallai mae'r her fwyaf i'r eglwys yw cyflwyno y Duw yma fel dirgelwch a gweud, wel, mae yna bethau i ni methu deall amdano fe. Does gynnon ni ddim atebion slic i'ch cwestiynau chi bob tro. Does gynnon ni ddim atebion i'w holl broblemau cyfoes ein byd ni. Ond mae gyda ni Dduw sydd yn ddirgelwch ac yn hawlio ein hyddoliad ni am ei fod yn wahanol. Bod yna bethau. Newn ni ddim deall yr ochr yma i'r bedd. Chi'n gofio yn drama Shakespeare, Hamlet. Hamlet a Horatio yn dod at ei gilydd, a maen nhw newydd bod i ffwrdd yn astudio Mhrifysgol Wittenberg. A maen nhw wedi dychwelyd i Denmark. A chi'n gofio llinell Hamlet wrth Horatio, there are more things in heaven and earth, Horatio, than are dreamt of in your philosophy. There are more things in heaven and earth than are dreamt of in your philosophy. Mae yna mwy o bethau yn perthyn i'n ffydd ni, nag y gallwn ni deall na'i dirnad. Mae yna mwy o bethau yn perthyn i'n ffydd ni, nag gall y dyn cyffredin i ddeall na'i dirnad. Ambell waith, mae dyn yn profi y mysteriwm tromendwm nhw, yr allu i ryfeddu a synnu a maes gwyddoniaeth. Er enghraifft y gwyddonydd sy'n gweithio yn ei labordy, sydd yn sydyn yn dod ar draws rhyw wirionedd newydd. A mae'n gallu sefyll yn ôl a rhyfeddu a chydnabod bod e ddim yn deall y beth, ond bod e'n gwybod bod y peth yn bodoli. A falle bod hwnna yn wir amdano ni a'n ffydd ni. I ni'n gwybod bod e'n Duw yn bodoli. I ni'n methu ddeall e, na'i ddirnad e, a deall sut mae pethau'n gweithio fel maen nhw yn ein byd ni.
ond mae e yno o hyd, yn hawlio'n parch, yn hawlio'n ofn, ac yn hawlio yr ymagwedd yma ni'n gweld yn y cynwriad, yr allu i gredu bod Crist yn gallu gwneud pethau droson ni. Gewn ni offrymyn gwyddiau i'r gwyddion. Arglwydd ein Duw cyffethswn bod yna gymaint o bethau'n perthyn i'r un ffydd na allwn ni deall na'i dirnad. Cynorthwyo ni o arglwydd i fod yn fodlon ac yn hapus i fyw gyda'r ffaith yna, dy bod ti a ti hwnt i'n deall ni yn aml. Ac un cip ar dy wirionedd di a gawn ni yn ein traddodiad ni. Cynorthwyo ni o arglwydd i gydnabod y diwdod hynny neu'r allu yna i gydnabod Duw a welir ym mhob dyn. Ond cynorthwyo ni i gyhoeddi mewn gair a gweithred y ffydd a ymddiriedais ti i'r saint ac sydd wedi cael ei basio ymlaen ato ni. Gwyddiwn yn enw Crist. Amen. Sy'n dod ydi at yn hemyn ola. Ddim yn hemyn ola. Hwn yw'n hemyn ola ni. Cynnau ffydd o rhif 540 yn Croes Crist y gorfal iddaf. Croes uwch difrod amser yw. Yn ei llewyrch pyr y gwelaf holl gyfrewnder gras fy niw. Ewch mewn tangnefedd i wasanaethu'r arglwydd, a bendith Duw holl alluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a bod eich plith ac adrigo gyda chi yn wastad. Amen.